Allin hamusqa munasqa hermano hermana kay devoción matutinanchikta ñawirinanchikpaq. Kunan día noqanchik qhawasun imatachus apóstol Pablo niyta munawanchik. Chaypaqtaq noqa invitayki mask'anaykita maychus kasan kay Filipenses iskayniyuq 25 chijllasqan nina hinata. Yuyayarqanitaj hermano Epafroditopis jamusqanta kachamuwasqanta allinpuni kasqan, payqa yanapawayniy karqa noqawan khuska evangelioman sayasqa pitachus qankuna kachamuwarqaykichej, pisichikojtiypis payqa yanapawarqa, nispa. Kaypi apóstol Pablo qhelqaspa karqa imaynatá wisk'asqa karqa Roma llajtapi. Chayrayku payqa qhelqarqa ashkha cartasta maychus Filipospaj chantapis Colosensespaj. Jinallataj payqa apachej uj runaman, mayqen karqa chay wawqemasin Epafrodito, payqa apaj karqa kusikuspa. Chayrayku pay niwanchej paywan khuska evangeliota aparqani khanqayman, chantapis qankunaman qhelqamuykichej chayamuspa chay cartaswan, nispa. Ajina Epafroditoqa karqa uj bendición apóstol Pablopaj. Noqanchispis Epafrodito jinaqa kanachej tiyan bendición waj runamasinchejpaj. Chayta nispaqa apóstol Pablo nerqa, Qankunaqa sapaykichejqa mana nima atiykichejchu, imayna noqa wisk'asqa kasarqani, qankunapis qhawaychis mayqen wawqemasiyki yanapanata munan, qankunataj correychis, yanapaychis, imaynatá Epafrodito yanapawarqa. Payqa mana solamente yanapajchu munasqa khuyamasi, manchayqa tukuy creeyniyoj karqa Señor Jesucristopi. Chantá Epafroditoqa kawsayninta jaywakoj karqa, paymanta llojsimorqa yanapay apóstol Pablota. Chayrayku paytaqa Biblianchejpeqa tarispa kanchej qhelqasqata sutinta. Kay jinata t'ukuychan nispa devoción matutina kunan diapaj. Imaynatá Epafrodito karqa uj bendición apóstol Pablopaj chay tiempopi? Kunan diapis noqanchej iglesianchejpi uj bendición kasunman sapa ujninchej. Chantapis niwanchej noqanchejqa k'achitus, lindos chantapis atractivos niwanchej icharí kananchej tiyan sapa ujninchej Diospaj qhelqasqanpaj runamasinchejpaj. Allin testimonios jina kawsana munasqa khuyamasi. Kay yachayta jaych'aspa sonqonchej ukhupi mañarikusun Diosninchejmanta. Chantapis invitay munayki k'aya watejmanta khuska tinkunakunapaj.